Koj los qeeb dhau na. Diane. No. Tib thov pom, daddy ua, daddy ua. Daddy ua. Muaj tsiaj muaj txhu, muaj ntses, muaj tus fish, tus me me no tias peb mus tsuag tsuag cov yawg lawv hu os. No tias ntxhw tias ua ib tau rau mas, tsov tias ua, nej lawv qab tuaj thiab los no tias yog lawm yog lawm. Tsuag tsuag mus nce tau raws tau raws, ua, mus nce lub nkoj tso. Tus me me tias npais npais tsuag tsuag, tus npais tias ua tau kuv thiab. Ces tsuag tsuag, tsuag tsuag ntuj los nag cua hlo, khiav nkaus, khiav nkaus, khiav nkaus. Thaj dab tsis muaj nag lawm, tshav ntuj lawm. Ces kuv nrhiav saib puas muaj av nyob qhov twg tso. Pais, pais, pais nws tias, hu, muaj av ntau nyob ntawm no ne, ua lub tsev rau sawv daws nyob los ntawm no, thov Vajtswv. Yog lawm lauj, nws ua li ntawd ne. Ces thiaj tias, Ub, tsov, nej txhob hem kuv, kuv muaj tus thwj tim no no, tus thwj tim thaiv kuv, nej tsis tom kuv na. Ces nws tias, Ub, tsuag tsuag, Yexus yug os, baby Jesus, Yexus yug os, tsuag tsuag, amen, amen. Ces tias, Ua cas peb tsis saib os, tus huab tais sawv na. Lawv tias, Tsuag tsuag, peb mus, peb mus nram Jerusalem tsuag tsuag. Lawv kuv qab ne, lawv kuv qab. Ces pais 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 pais, Huaj, muaj me nyuam coob coob los sav, muaj me nyuam coob coob los sav. Yexus tias, Kuv hlub nej tag nrho. The end. Muab tej mas, muab tej mas. Yay.